Dongkamukam Forest Range under thengpi kanghu ke-ong ajoine ju KSA atum pen pherangke amei kepha. Non birta angton pen arjupon sedang Niyang Karbi Anglong Dongkamukam arongsopi Forest Range under thengpi kanghu ajovang kasupply atum kedo-o ajok ju KSA asong atum pen pherangke amei pha nangkoklo. Labangso pherangke amei ju KSA Vice President akehai Jirsong Timung lapen Office Secretary akehai Harmon Taro lapen ari asangho atumsi mei ingnipon. Border alongle non thengpi kanghu abang kedo chot kalilo, non Dongkamukam Forest Range under ta thengpi kanghu ahem konglong ajovang ta chimit mepin tanglo. Laso amei jasemet kangnipon nangkok lake forest asaikhi atum asai kachiklemkledet ajoine thengpi kanghu atum la-an kaita kepon longver, lake forest asaikhi atum ta kacherapdun kedodunkok ma puta ningjepon, athe thengpi kanghu atum aphan arju lote range aphan chingki-etlo pusi ningjeponpon lapen ako jongsi non malom supply bomlang pulote ju KSA asong atum pen ahem konglong nepdun chekpo, athengpi pen ahem konglong me kaichokji puta sodak pen pachinipon. Lasi ahem konglong ahemphu adriver atum ta matha pame pen le nangduntu mate ningjepon. Forest asaikhi atum jongsi ingnam kachinghon binong pulote alanglitum lahai akanghu atum aphan khang-un lapen ju KSA asong angkrak pen birta kelong forest asaikhi atum ta inut banghini kacherapdun do puta, mo jongsi ahok forest asaikhi atum komatne kacherapdun mo chinidet pulote forest asaikhi atum voreng avarsai penta che-un nangji puta sodak pen ningjepon. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Lapen dothulang labangso alangtum aphan abangke thengpi la ingnam keraikomji pu atum abangphutum sitame alanglitum ingnam kachinghonvek pulotangte alanglitum aphan khang-un, nep-un, alanglitum pavedet-un, office tame alanglitum ahin pen alanglitum inut banghini atum kacherapdun dokok tahai mane, laso abang angkrak pen itum birta longdun do. Labangke itum nep khakhelang office tame kacherap dodunji pu abangsi ilitum angkrak pen birta longpon. Lasi laso along abang jongsi nangnep longchek pulotangte alangli keklem mate isi laso arpu ban abang abangke alanglitum voreng avarsai pen che-un nangji pu abangsi ilitum ahin pen alanglitum aphan sodak pen ingsaiponji laso angdeng sitame. Lapen kenep long abangphu sitame lapusonsi nangthanthan. Karjulong ateng pen pulotangte ranger aphan chiki-etlo pu. Lasi ranger tong toilo ma mate anam cho-endetlo ma pu. Laso angthek sitame isi itum arju nangkok. Haladak angthek kelong ateng pen pulotangte ilitum ranger aphan ta itum arju nangkoklo. Lasi dak local ranger le kosonsi lapuson patet longjam ma. Labang ilitum manghumeme. Lasi nangli local pulotangte, khang-un-e pulotangte, nangli un-elo pulotangte laso arpu pen dak pen mate che-o-detnon along aprek along khidam rong, klemdam rong. Nangli jongsi dak un-e pulotangte akhai lo damjui si melo. Nangliphan ilitum aphan ning chethe ko-an ne, nangli local ladak ranger nangeman ilitum ning sampik ning arongpik. Office tame ajovang ladak paplutple pin kaita thengpi supply kepon. Laso aphuthak ilitum song la chingrumpet Karbi Lo Charli Asong aphan klardak pen ilitum aphan pachini ning. Aphrang ke ladak Dongkamukam range under ke la-an akang thengpi kanghu mate ka-supplier lason inglumpik pu kali. Aphrang ke avepin pule pudam tame. Do sitame la-an ongparpe. Non abangke manghumeset. Non abangke border alam le pangbar dam rong te daksi akele si ong nang. Border along abangke la Mukroh along sitame hadak ta to inghupiklo, kedamtang la ilitum akhai nok belo Karlitang Bidya Sing Lekthe, alangli ta la thengpi keraikom ingnam ajoine pensi alangli apran damnanglo. Haladak kanghu pente non abangke ladak Dongkamukam havar manghumeme isi ladak along. Kosonsi laso adim along pen le kepon longre ma. Labangke ningduk alam lo, lasi thengpi thengphrang kavelo pulotangte ilitum mathatha. Botor bokan kememe pen ajok tomon arve ta ilitum emethan, jongjong le kaheno kelo, pirthe si henopo. Pet Karbi Lo Charli Asong pen ladak nangchopha pon la pherangke abitung atum aphan, dak nangchetong atum aphan, nelitum asong ahin pen kero pilo, apor ateng pen nangpali apot itum ahin pen nanglitum aphan ning kingsamlo. Lalo pini ilitum chingrumpet Karbi Lo Charli Asong pen kopi apotsi pini ladak pherangke atum aphan hang nangkok, mate rat aphan hetheni alam pachini nangkok alamthe lapulo. Ladak Dongkamukam ahavar along, Dongkamukam a-range under along, la forest along, la ingnam keraikom asaikhi, laso aphuthak alam, laso alamthe abangke lapulo. Dak Dongkamukam a-range under along abangke ajo vang ta thengpi kanghu abangke, mate thengpi dak pen angtan kepon supply, laso abang ajo vang ta chimit mepin, ajo vang ta ihum do, la ma ahut pen abangke humni humthom ta do. Lasi chimit mepin. Laso aphuthaksi ilitum abangke sodak pen apachini abangke lahelo, Dongkamukam a-ranger mate adak achokumar atum, kelang asaikhi atum, halatum kapangkre ajok lo ma, mate alanglitum ahin pen tong lason apaklem lo ma, labang ilitum arju nangkok. Lasi jongsi non kevangji arni pen, ba ningve pen ingtontelang pulo tangte ilitum ahin pen, chingrumpet Karbi Lo Charli Asong pen ilitum sodak pen alanglitum aphan akachesong thedung doponpo. Lasi alangtum aphan non abangke prapjin pen la kanghu abang mate thengpi kachelangji aphan alangtum ahin pen kelang abang cherok tokji aphansi nelitum ahin pen pachinilo. Lapen hala keklemvek mate kanghuvek atum mate supplier atum, alangtum aphan pachini alamthe lapulo. Non ephrang jongsi ba ningve pen jongsi ponbomlang pulo tangte, nangnep cheklo pulo tangte, alangtum agari lapen danglok, alangtum aphan ta itum bengthotpo lapen agari ta itum me kachoi pusi nelitum song, chingrumpet Karbi Lo Charli Asong pen sodak pen pachinilo. Lasi hala nangkedunji ahem konglong mate agari alangtum sitame kachere pen alangtum along kedunde aphansi nelitum ahin pen pachinilo. Mo jongsi pulo tangte agari pen nangnep long cheklo pulo tangte agari pen athengpi pen nelitum me kachoi pusi nelitum ahin pen sodak pen pachinilo. Lasi non kevangji along abangke keklem ponpedetji aphansi nelitum ahin pen isi warning lo. Kadokave la kanghu keklem abangphu atum aphan sitame pachinilo.